Konseho di Raad van Advies ta konosí. No por traha un presupuesto supletorio riba un presupuesto ku no ta eksistí. Asina e Kolegio Konsultativo Raad van Advies a skibi den su konseho pa e presupuesto supletorio ku mester bai Parlamento awor. Den e konseho na mas di un okashon a kuestioná e forma kon gobièrnu di Hulanda a aktua usando Gobernador di Aruba pa stroba e proseso di ratifikashon di presupuesto di gobièrnu di Aruba. Manera ta kustumber Raad van Advies mester prepará un konseho pa Parlamento relashoná ku e tratamentu di e presupuesto supletorio. E proseso ei a tarda bastante, pero awe a keda kla i a manda e konseho pa Gobernador, pa Parlamento i pa Gobièrnu. E Kolegio Konsultativo a dediká bastante tempu na yega un opinion riba henter e prosedura hibá rònt di e tratamentu di presupuesto 2014 i e echo ku Gobernador a opta pa no ratifik'é. E trayekto históriko aki no a bai sin su retonan, ku a inkluí retiro di un minister, welga di hamber di un otro i un biahe urgente di gobernador pa Hulanda. E tempu ei vários eksperto tantu lokal i komo for di Hulanda a ekspresá nan opinion riba e forma kon a manehá e situashon. Mayoria a bisa ku Hulanda i gobernador no a apliká konstitushon manera debe ser. Ke konseho duná awe dor di Raad van Advies Den sierto forma ta duna gobierno di Aruba rason p'e opinion cu nan a expresa for di prome dia caba relaciona cu e impasse constitucional cu nos a bin haya nos mes aden cu Hulanda via e instituto di gobernador. Kico lo sosode awor cu Conseho di Raad van Advies di Aruba no ta conoci? Legalmente probablemente nada, constitucionalmente tampoco, pero politicamente y eticamente si tin algun hende y instancia cu mester saca nan propio conclusion y realisa cu nan a actua robes den e proceso aki.